Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah mengunjungi channel YouTube saya. Perkenalkan, saya Marzuko GNC dari Kebumas GNC. Kali ini saya akan mempraktekkan cara meminum ASIA propolis. Di mana ASIA propolis ini salah satu manfaat besarnya yaitu untuk anak-anak yang sering sekali sakit flu, batuk atau capek-capek, termasuk juga sinusitis. Ya, ini sangat besar manfaatnya untuk anak-anak. Untuk cara minumnya yaitu sangat mudah, yaitu dengan diteteskan 1 tetes ke lidah. Saya cobain. Ya, begitu caranya. Cukup untuk anak-anak cukup 1 tetes saja menjelang tidur atau bangun tidur. Kemudian ditelan dengan air ludah. Jadi ditelan dengan air ludah itu sangat lebih maksimal penyembuhannya, sangat bagus untuk anak-anak. Untuk ordernya monggo ayah ibu diorder ke nomor WA saya 081 357 734 806. Sekian dari saya, Marzuko GNC dari Kebumas Gresik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo diorder ya ayah ibu ya.